One ostor uggwá loiyó, íba one solai no zano. Betélla zodi ketor kula sai than dile montor nize hóti óibar acongka asé. No zane de. Ostor hodún tuñí baros loi bano, no zano, oin dóille tuñí fori zaiba goi. Hóti óiye, gunári óiye, kiyór dara óiye? No zane. Jiníccán no zane de. Garí solai no zane de, estartin dóijje. Garí ruurot no sola. Teyó moribo, tar fisóttu zedún zattiri asé, taró moribo, garíyo nuksan óibo. Har harone? No zanonor harone. Mot hotá yián zodi tuaito sa, duniyair maze maincé zeto kisím mala gunári buk gorer, hóti buk gorer, morer, dec sáriyoré Arkanot zagói gorer, guccí diya mori giyé goi, ín beggún ekkánor notija no zane de yián. Manúic uggwáre dhahaite lot faiyé, lot ká faiyé, yían dhahait asé de yián no zane. Sulai hári lobare beggún, teyó fiça háiye. Haron ki? No zane. Góror maze dhahait goli beggún logi ói. Haron ki? Erette dhahait goli buden te no zane. Ódode ódokkan ki asé? No zana asé. No zane. Dhaktor ocúd diye, aijja nek foijjal, biyen nek foijjal. Ek macot diye wa. Ite kintu 5 dinor hábar ek sáte. Kúcce matá de matá. Ocúde efekt goijje de. Haron ki? No zane. Ziyór maze ekkán gótona óiye, betal óiye, yían tuai saile no zane de. Tóile insane zedún hótigrosto gore, insane zedún musibot buk gore, duniyair maze za fasad ókkol ór, ín beggún ekkánor notija no zane. Insan hoó de íbare Allah pake foóila banai diyó no zane, abar lasottu zaiyó no zane. Eilla kissú manúic ói zagói, buro óiyore foros ói zagói de, no zane kissú, no sine. Zerfua be dhoóñr gua aiccé de baforé saibólla. Bafor sinar uore át diyóre hoór, "Abá, añí tor zerfua be beggúnor dhoóñr gua folana ari." Eé, en goi boi táke, no sine. Allah Kuranor maze din yián zikir goijjé. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Mar feçottú bair gorí diya kessú no zane. Allah hoódde, "Añí tuáñrare mar feçottú bair goijjí diya, tuáñra kessú no zano." Ki zaintam? Kessú no zaintam. Baf hoódde no sintam iya. Zormo diyé de baf. Rohingya hotá no zaintam, Ingilíc ó no zaintam, Arobi ó no zaintam, Burmis ó no zaintam, hono báca bolte no, cóbdo bolte no zaintam. لا تعلمون شيئا. Kessú no zaintam. Kintu Allah insánor bodir maze hodún zane de, zainto saile zani fare de, en hodún jinis insánor bodir maze diye. Ki diye? فجعل لكم السمع. Allah tuáñrare han diye. Maincé ze elóm cíke, hono ekkán bidda cíke, foóila honnánottu cíka foré? Han, sók no agottún. Tuáñre ustade ba maa bafe góror maze alif be foráiye din, agottú hane fúinno de alif, en hoi tuñí hane fúnile mukó foijjó de, hane no fúnile mukó foribar asé na? Nai. Foribar nai. Etolla Allah pake elómor saman, elóm hásil goré de jinis baror gún baade zin insánor bodir maze diye, ek lombor maze han. Ocíkkito maincór hotá hoódde Allah pake, صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم agottú ende nafang hoódde. No zano yar party baya. Ite nafang. بكم, buk, عمي, añdá. Ei tinná mille elóm hásil goríbo de, hane fúni, Soge deki, zubane fori. Ín tuáñra braine buzíbo, kolobe faisala dibo, ín foror hotá. Tuáñttu agottú fúniyóre buzó no buzó yad gorí fela foribó. Eén hoddúr fonná nái? Onora aron tara mukhosto no né? Ji. Sura Fatiha mukhosto no né? Ji. Buzó niki? No buzó to. Ki hoódde no buzó? Eén gor goijjá, fottík nomazot fora foredde? No buzó kintu íba. Tui íba keéngori mukhosto goijjá? Ustadottú fúnte fúnte. Fottík din nagile montor kerat foraibo moktobot. Homac foraiyé sura Fatiha, homac ki? Ho bosór foraiyé? Toblig háitte giyé de bosór silla hári, ar ontor óite mikká ebbe gura mukhosto, saite mili dile fori no fare. Kiyá? Íba Amir sábe foijjé, foraiyé, itara foijjé. Aijja hailla foóru en goitte goitte hane fúnte, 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 fúnte jinis iyan mukhosto óiye. Kintu ere buzar kessú nai. Íba uggwá alok fak. Ela lekáforar mazé zaiyóre saáiyo goré. Alif, bela boro lekí de totto goríba. Suñak kandiyóre ustade forar. Alif, alif, ba, ba. Ítattú gura sailé alif óite loi ya foijjonto gor goijjá kutturote hoi fare engori oñl di ar dóri no fare. No buzé de aijjó. Elóm hásil goré de jinis, foila óilde han, baade óilde sók, erfor óilde muk. Eénle one mehénnot goitté goitté zodi buzé de baaror mazé mehénnot goró, ela tuáñr kolobe buzíbo. Mogor yó brainor mazé save óiye tuáñttún. Sura Fatihar mani one no buzódde óile dil loi aijjó hono somporko no. Matár mazé save óiye de, dilore ki aijjó no za. Sura Fatihar manigán onore hoiyé na. Mani buzíte zedún lage, edún jinis onore ustade aní donor baade, onore cikká donor baade, ela zettór mazé ustade tuáñre Sura Fatihar mana boyan gorer, tuáñttu aste aste buzó no tákir. Buzódde aijjó, abar kobul gorá uggwá asé re. Yián añí buzí baade rod goríyum ba kobul goríyum, diyan jinis nái. Tuáñr zergó ar bolla dona, buijjó to hotá jinis yián, agottú fúinno. Yián hono deká foijjé né? No dekó, hotá deká no za. Hane fúinno, tuáñr demage buijjé, faisala dibo de hone, kolobe. Diyum ba no diyum. Diyum hoilé hotá ziyán tuáñre prostab diyán kobul goijjó, no diyum hoilé jinis yián rod goijjó, bek diyó. Faisala dibo diba hon? Kolob. Buzíbo diba hon? Matá. Buzíyore manibálla ekkán kobul gorá asé. Allah pake añára beggúnore Islam dormo bikká dawot der. Añára yián buzíyore kobul goijjí. Etolla de ecarot nomaz foijjí. Etolla de waz mahafelor mazé boiccí. Zará nuaiyé acefacor manúic waz mahafel ibá buijjé de elan goijjé diya, nuaiyé mani rod gorí félai de no zaiyum. Ibá uggwá rod. Onora kiyá kobul goijjó? Buzíbar age náki buzí baade? Buzí baade. Etolla one ze hono ekkán ham goríba, onottún ham yián agottún buzí lon foribó, no buzíle yián ham no óibo. Hóti óibo, ki hóti óibo? Tuñíyo hóti óit faro, tuáñr malo hóti óibo, tuáñr jano hóti óibo. No buzé de jinis zodi hóraf mikká, dosá dibo né re? No dibo. Karunor boton. Duwá tinna báñgi giyé de, ar bazile bontor karunor dór goitte no buzé. Ar dibo né? Dui sair zone zodi tani attan bazaito sa, kinkini tinkini maze maze no buzé jinis ibá. No buzé. Kompiyutar zodi ar dada muntu ani de, dada asibo, saiyo betella sibiba. Betella sibile beggún hari zagoi. Todo baze añí no dojjum. Kiyá? No buzé. Hamman tuáñttu agottú buzá foribó. Añáráre Allah Rabbul Alamin duniyar maze fathai giya. Allahre sini, Allah Rabbul Alaminor ebadot goríballa. Náki ene? No. وإذا تليت عليهم آياته لم يخروا عليها صما وعميانا. Allar zodi Kuranor ayat sóhi muminor muntú zodi telawot gorédde óile, adá boniyóre ayat íbar mazé manúic íba zaf mari no foré, íba tottún buzí luwa foribo, ki hoitó sadde. Musolman hoóde íba Allaré sini, Allar ebadot goré de, ela fiqhul ebadat. Córiyotor mazé uggwá boro part asé de, íba óilde fiqhul ebadat. Añí e zabotiyo kessú hotá hoitó saiyum de, ebadot buza. Añára nomaz foitto aiccí, yián ekkán ebadot no, nomaz tottú buza foribo. Yad goille no óibo. Bazu yador mazé buza nai. Hoilam de sura Fatiha ze añárattú mukosto, buzí no honore? Na, no buzí. Fiqhul ebadat, tottún ebadot, tuáñr uore ki ki honnán honnán ebadot. Allah foroz hísabe goitte hók, wajib hísabe goitte hók, sunnot mustahab hísabe goitte hók, iín ki jinis? Hálla gora foredde, hone goribo de, honnán goribo de, keéngori goribo de. Ebadot hálla goridde Allah, íbare hoóde mabud. Zar ebadot gorir, íbare hoóde mabud. Añí ziba ebadot goridde asé, añáre hoóde abed. Abed mani gulam. Ebadot mani gulami goron. Abed, mabud, ebadot. Arekkán ki? Torike ebadot. Keéngori goijjum de yián? Hoóne de jinis, mabud, abed, ebadot, torike ebadot. Ebadot keéngori goijjum de? Hoóde zeén mone hoóngori goijjum de, jahannamot zabi de. Nomaz foille jahannamot za, ruza rakile jahannamot za, sodka dile jahannamot za. No zani goille, zani goille ka jonnotot za, no zani goille jahannamot za. Maiyafua, zuwanor mikká maiyafua, bacca óiye, nefasor gúndat, beci ebadot guzar maiyafua, yó nomaz forer. Macik óile yó nomaz forer. Jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Jahannamot zaibo manúic íba. Kiyá? No buzé de ebadot. No buzile ham aya obostát no goribo. Foroz, wajib, sunnot, mustahab kessú zana nai. Sura yó cúddo nai. Aiyóre honnán cíkke, át bañdé de yián cíkke, kabir át tule, baade sine át lamattún nagin nisottú gori baade, ruku adde sóde dahá zawa. Dui sair din mosjidor maze aiccé bondo, maincé kengori gorer de ruku sóde cíkke. Át tiya gori diba cíkke. Zahiri amol deki cíkke, mogor foroz ki, wajib ki, sunnot ki, mustahab ki, sura kerat kessú no óiye, íba ebadot óibo na? No buzé de. Ki hoó aró? Hoó de Allah Allah gori, sóde dile Allah ki gore? Kobul gore, no gore. Hoó de hon kitabot hoiye. Uggwá balek manúic, nomaz foredde 50 bosór óiye, 50 bosór fán nomaz foredde hoón foroz no zane manúic íba. Hoó de Allah Allah gori sóde dile Allah ki bole gore? Kobul gore, íba har hotá, ze hon no gore, ze no zane, íba hoó de íba. Íba tui yián dolil? No. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Hayat moutor moksod ki? Asman edde zomin banaibar moksod ki? Far edde doijja ere duniyar maze dibar moksod ki? هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Asman zomin kiyólla banaiye? Asman edde zominor mabainor maze za kessú asé, iín kiyólla banaiye? Allah Rabbul Alamin ayat ibar maze formadde, Allah ye asman edde zomin banaiye. Kiyólla banaiye? ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Hone bála amol gorí yián saibolla. Doijja banaiye, kiya? Mas lagibo añár bondattún, añár bonda mosjidor maze ebadot goribo, añár bonda Romzanor maze ruza rakibo, fuañtiya tahajjudor nomaz foribo, Biyane fozoror nomaz fori Kuran telawot goribo, azkar sobab ol nomaz ada goribo, onnanno bibinno ebadot okkol goredde banda zodi bála bábe hái no fare, fet zodi thanda no tá, ebadotor mikká dilo zaibo né? Etolla onorá añáre duniyar maze fathaibar házar házar bosór age far ibá redi goijjé ki no gore? Kiyólla? Banda farottún gas bas loiyóre cánti bábe gór bañdí, aramor sáte, itminanor sáte gulami gorí fare fán. Tuñí adde añí aibar bout házar bosór age doriya toiyar. Kiyólla? Mas háibolla cúde no, mas hái gulami goríbolla. Tuñí adde añí aibar age bout házar bosór age market toiyar, bazar toiyar, duandara toiyar, kiyólla? Kintu zar age loi, thaim mutabek hái, findi, Allah Rabbul Alaminor gulami goríbolla. Mosjid bañdibar moksod ki? Ebadot. Duan bañdibar moksod ki? Ebadot. Olode thiya no. Gorur ura bañdibar moksod ki? Ebadot. Goru falibo, naze nomotin háiyore Rabbul Alaminor gulami goribo. Allah duniyar maze uggwá fata, uggwá bála banaibar moksod uggwá Rabbul Alaminor nozdik banda ókkolor gulami gori fán. Añí di de nemot in loi de buk gori, nemot in háiyore, itminanor sáte thanda matá loi, khucu adde khuzu loi, ar dor adde muhabbot loi banda ebadot goribolla tiyaibar mouka gori di deri. یہ زمیں تیرے لیے اور آسماں تیرے لیے، تو ہو مالک کے لیے اور کل جہاں تیرے لیے۔ Zomin ó tolla, asman ó tolla. Zomin adde asmanor bútore za kessú asé, ín beggún banda tolla banai. تو ہو مالک کے لیے اور کل جہاں تیرے لیے۔ Tui Allah, kul jahan, duniyai beggún tolla, mogor tui Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Sórnor dam beci né maincór dam beci? Kiyá onor ek tikel gusto 2 lak besa za naki? Har dam beci? Sórnor dam beci na, na? Ói de. Har dam beci? Hó. Onor zodi ehón zoraiyóre honó zagar maze besa za, 1 kezi 1000 tiya, 1 kezi suna ki dor? Dam mani tiya no. Yián loi buli diba. Dam mani kimot. Suna ki maincólla, naki manúic sunalla? Suna maincólla. Suna maincólla. Te har dam bara, maincór dam bara. Suna hone estemal goribo de? Maincé. Gorur gustor dam bara naki maincór dam bara? Manúicor dam bara. Kiyá gorure hone estemal goribo de? Maincé. Maincé. Baitullar dam bara naki muminor dam bara? Muminor dam bara. Baitullah Allah, añár Allah, naki añára Baitullah Allah? No, añára Allah. Baitullah ttu aró dami. Hát asman, hát zomin, ere za kessú asé, beggúnottú aró Allar nozdik uggwá mumin beci dami. Alhamdulillah. Kiyá? تو ہو مالک کے لیے اور کل جہاں تیرے لیے۔ Añí malikor, malik íba honna? Sara kainator khalik, sara kainator malik, sara kainator maze tadbirul umur goredde, intezam goredde, zare zetunot diyan diya foribo de, diba hon? Allah. Añí Allah, e malik íba Allah, añár dam no baribo né? Añí malik íba Allah óile, íbar ham goridde óile malik íba Allah óidde na. Añí zodi malik íbar ham no goridde óile añí íballa no, etolla kutta adde cúorottún aró bottor, malik íbar gulami no goridde óile. Íba to banai de gulamilla. Añí zodi gulami no goille, añí odo odo itarar dóil, zattu les asé, zattu sing asé, itarar dóil. Aziya fura duniyar maze manúic ókkol e obostát kiyá? Duniyar ze honó ekkán dec, yián supar takot ók, sókane só, zulume zulum. Hon decánot zulum dangor dangor sai? Kiyá? Insanore Robbul Alamine ze hazolla banail, haz yián insane bad di oinno ekkán haz dóri félaiye. Ziyánot íbar dam accíl, ziyánot íbar kimot accíl, yián bad di hosora ham dóri félaiye. Etolla ki ói giyé, yá fosno goille córnor dam bara né maincór dam bara? Hoóde córnor dam bara, thík asé. Hon óiba? Córno honna, manúic honna asíba? Robbul Alaminor gulamir mazé nái. Malekore no sine, Halekore no sine, ebadot no buze. Manúic íba, córno ki hoó? Kutta kurottú ar bottor no. Zare ziyán Allah banaiyé, hásiyat no goille jinis cán behazur ói zagói. Fen banaiyé gúri batas dibolla, no gúre. Dam asé né? Nai. Nai. Salon fagaiyé háibolla, bacó giyé hái no fare, dam asé né? Deci zaibo náki dinot zaibo? Dinot. Dinot, deci no tákiba. Kiyá? Zare ziyán Allah banaiyé, ar mazé estemal óile faro, yián bekar. Yián hóraf. Robbul Alamine añáráre gulamilla banail, añí zettót mazé yián ada no gorir, yián dase ar ham añí gorí no farir, no gorir, tóile añí bekar. Añár zaga ar ere no, hore, dinot, e dinot gorí de ere ekkán bom mazé. Zagat nai, zagat tó lagi gele, hore ya, dinot mazé. Kiyá? Banaile hásiyat gorí no farir de, yiánor kabel no. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore buzí. Háziyán Allah banail ebadot Allahre sini, yiánor mazé ehón lami sóo de, damagor gán bekaibo. Fiqhul ebadat, ebadot buza. Kolima añára beggúne buzzí, kolima íbar mazé ki buzáiye de añáráre? Ebadot buzáiye de. Mabud honnúa forisoy diyé de, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Íbar mazé foila tinnán jinis buzáiye. Ek lombor mazé mabudor forisoy. Mabud mani kolimar maánar mazé ki óiye? Allah bade hókkor sáte ar hono mabud nai. Mabud mani zibar ebadot gora za. Ar bazu ki hoó? Allah taala bade ebadotor mustahik ar honokkiya nai. Ebadotor layek de honnúa? Allah. Allah. Allah ye ebadotor layek. Tóile mabud thík óiye to? Mabud honnúa? Allah. Ebadot thík óiye, zin ebadot Allah hoibo, inor mustahik honnúa? Allah. Allah. La ilaha illallah ttu diyan jinis sabit óiye, mabud, ebadot. Abed ó sabit óiye honnúa? Kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah ziba foijje mani loiye, íba óilde abed. Tinna sabit no? Mabud, ebadot, abed. Arekkán more, ebadot kengori goriba? Muhammadur Rasulullah. Nobi zengori hongori. Ontu ebadotor hotá, mabudor hotá, abedor hotá, abar era hottú uggwá jumla barai dile de Muhammadur Rasulullah ekkán moksod táibo, to yián ki? Muhammad íba Allar Rosul, Allar hókum ahkam ókkol tuáñrar hañsé foóñsai dibo, íbaye zengori foóñsai diye, zengori goitté hoiye, engori goró. Íba mani Muhammadur Rasulullah. Hozrote Rosul sallallahu alaihi wasallam nobuwotor 23 sala zibon yiánor mazé ummotore abed mabud honnúa, ebadot ki, tui honnúa, añí erande abed kengori goribi, yián cíkai giyé de duniyar mazé. Mabud íba hon? Allare ze zeddúr sine eddúr mane. Ebbe no sinile ebbe no manibo. Ore fattor tattor hodún banaire ducmar goijje no sine de. Añára ere gura hal ekkán gótona fúntam. Ciyalla bóle doijjar sorottú añári zar. Hagos fara ekkán faiye. Yar agottú borot goru lati háiye wa. Hagos farar mazé ki hoór? Hoóde toto boto, dóra gorur bisar dóro, lati mari górot felo. Ekku lati bóle ciyalore borot goru lati mari górot felai dil. Bagottú cíkki de bóle goru mari hádde. Zaiyóre fisór bot asé, hon maijjé moto dham gorí lati mari goru lati de thík asé de na? E kurbanor mazé hozone holati háiye zowab hísab nai, ere nerotte kessú diye wa. Lati mari bisai felai de. Ite kintu lati uggwá hái, asé asé alok ói aigiyé goi. Te dóijja sóbot adde ekkán hagos fora faiyé, honna goródde ki hoór, toto boto, dóra gorur bisar dóro, lati mari górot celo. Kuñur uggúa uggúa deké de ite, honna gori gori zar, in bonno ói giyé de. Hoódde uggúa mastor niki? Hoódde, kuñur ekka sóo beci gura, kuñure dim de no ne? Hoódde, ar to hátta fua asé, ekka honna gora gorer. Hoódde, céillare gosá diyé. Céillare gator mazé hátta gat goijjé. Uggúa gat ekka dóraiyé. Biya din uggúa hái, matá matá rakí diyé. Kissúdin fore kuñure hoódde, "Uggúa ar fuain ekka saito no de, no hoódde aiyó." Zaiyóre céille gatot dóillo goi, kuñure hoódde, "Tui to baáttu tákti no faribi. Ó gatot gile matá bata hái de, ó gatot gile matá bata hái de, hát gatottu háttu matá de hái de." Kuñure hoódde, "Uwá, mora matá. Tui fuain ammá to hono kuñuror bol no sorer. Fanit za foribo. Ke kuñuror bol fanit, mucór bol ka? Gordanat. Uyafor bol lesot. Molor bol Kuran hadisot." Ila hono hotá nai ne? To thík asé, ehón no mati ki. Céille din báñga fara dere kuñure lok faiyé. Bong guttan sa dóri félaiye. Céille hoódde, "Holle be gurso wa." Theng no dóri, ungulor dak uggwá dóijje goi. Dóijje de céille theng, tui to hobas. Hoódde ite theng buli rakí, ungulor dak uggwá dóijje, bongor ungulor dak uggwá dóijje, céille uçí giyé. Añárar yó sójar uggwá mazottún duwa dói asé. Duha di, añára de Robbul Alaminor ebadot goijjílam, كان الناس أمة واحدة. Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor zomanat, Hozorot Cis alaihissalatu wassalamor zomanat, Nuh alaihissalatu wassalam aibar agor zomanar maze manúic beggún musolman accíl, Robbul Alamin ekzonor ebadot goijjíl. Ei cóitane theng bad diyaiyóre umor dak bodolai diye. Kiyé girja gólor goi, kiyé zari gólor goi, kiyé Bhogoban, kiyé Iccór, kiyé Buddhist, Bud, bibinno zone bibinno rasta ektiyar gorí córiyotor rastattún, Allar ebadotor rastattún fori giyé. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Allah Kuranot formadde, tuáñra añár ebadot goró, yián óilde suza rasta, yián óilde Islamor fot, yián óilde añár fot, añí Robbul Alaminor fot. Allar ebadot. Beggún Allar ebadot. Tuñí algorot de yiáno zodi niyot bála goijjó de óile musolman, yiáno Robbul Alaminor ebadot. Tuñí zodi duan gorot de yián Allalla niyot goijjó de óile, yiáno ebadot. Nomaz, ruza, zakat, ín de ebadot de ebadot. Tuñí nizor songsar solibálla, nizor dase gór bari, fuain suain dase lalon palon goríbálla, za bebosa goror, ket kola goror, amol okkol goror, íno zodi Allar hukum fura gorot de yián niyot goijjó de óile, fuain suain dore hábar nan añár uore foros, añár bibire hábar nan añáttun añár uore foros, endilla zodi mani loiyó de óile, Allar foros palon gorí de, añí ekkán duniyar gulami gorí de no, en ekkán niyot goijjó de óile beggún ebadot, beggún suwab asé. Niyot zodi betar óiye de óile nomazot suwab nai, guná. Niyot betar óiye de óile ruzat suwab nai, guná, fottí ekkánot guná. Niyot bála óiye de óile fottí ekkánot suwab. Etolla ze hono ekkán ebadotor maze foila diyan corto. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Añára beggún alome arwah lóti ai ai zai mummikká zaidde Robbul Alamin loi ziyarot goríbálla. Íba añárar malik, halik, razek, mumit, muhyi, aró ki hoiba zedún asé, beggún Allah Robbul Alaminor hátor maze kontrol. Añár hayat mot har hátot? Robbul Alaminor hátot. Añár duniyat de ahérator zabotiyo zibonor za kessú asé, beggún Allah Robbul Alaminor kontrolot. Ar añárare banai diba, muhabbot gorí diba, mattún aró beci muhabbot gorí diba hon? Allah. Mattún aró beci Allah balai sa diba hon? Allah. Tóile Allattú zodi añárar uore mattún aró beci muhabbot óile, añárattún duniyar somosto jinis beggúnottún aró Allah mahabub ówa foribo. والذين آمنوا أشد حبا لله. Zará imandar, ítarar muhábbot Allar lá beggúnottú aró beci. Muhábbotor mazé uggwá cirik asé. Zendilla nomazot cirik asé, muhábbot yián ekkán ebadot. Dhor, Allaré dhoraite hoiyé de na, yián ekkán ebadot. Yiánor mazé cirik asé, muhábbotor mazé cirik asé, hóufor mazé, dhoror mazé cirik asé. Muhábbotor mazé cirik mani Allattú aró oinno honikkáre muhábbot goron, yián cirik, iman zaibo. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Tawalla, dustidari goron. Ze honikka Allar loi muhábbot goijje, yar fore arekka homaiyore Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi muhábbot goijje, arekka na homaiyore somosto mumin beggúnore muhábbot gore, bhalobase, íba óilde Allar party. فإن حزب الله هم الغالبون. Allar party tarai zitibo. Zitte dibo na? Sahabaye keram ókkolor dourot Allar nobir yián tui de Modina hijrot gori óite loi musolman ókkolor golbariyot, musolman ókkolor azadi, musolman ókkolor sadinota. Hoto boro ekkán elaka, Arob Jumhuriya bade ajomi dec ókkol beci, iín beggúnor badcá accíl de, hólifa accíl de, foila hon Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu. فإن حزب الله هم الغالبون. Allar party zitoiya. Yar fore Hozrot Umar xelafot kayem goijje duniyar maze, Islami cáson kayem goijjil de. Sairgua hólifa, er fore Hozrot Umar ibne Abdul Aziz, er fore bibinno zaga ólor maze Islami hókumot kayem goijje musolman ókkole. Zitte ka? Allar muhábbot accíl, er fore Allar Rosulor muhábbot accíl, er fore mumin ekzonottú arekzonolla báiyor dóilla muhábbot accíl. Yara báiyore bái zeddúr muhábbot no gorí, sahabaye keram ókkol íba ze decor ókkol mulke Habocor óileyo báiyottú aró beci muhábbot goitto, imandar hísabe. Endilla ekkán imanor muhábbot nai de, aziya musolman ókkol begor, betor, zulum, nirjaton buk gorer. Allalla muhábbot, yián ebadot. Allar uore añára tawakkul gorir, tawakkul mani ki? Tawakkul mani تفويض الأمور إلى الله. Allar mikká tuáñr somosto zibonor ham Allare hawala gori don. Allaye fura goribo de yiánor ful biccác goron. Yar fore tuáñttú yián hásil óite ze asbab, zoruriyat ókkol lage, ín muhaiya goron. Tinnán jinis lagibo hoçé tawakkulor maze. Ek lombor, Allah, añár zedún ham asé, añár zedún zoruriyat ókkol asé, añár zedún hajat ókkol asé, ín beggún tore gosái dilam. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. Añár ham beggún Allare gosái di. Gosái di ela, إن الله بصير بالعباد. Allah bondar halotore saibo. Tuñí ziyán sór, yián zodi dile tuáñlla bála óibo de yián Allah zane. Allattú elóm. عالم الغيب والشهادة. Allah beggún zane hísabe tuáñr hotúnot honnán dile zane. Hotúnot honnán lagibo, zaga zaga tore tore beggún redi gori raikké de na. Duk no fan. Hoó de huzur, añáttu moktobor maze fonná foribólla Allaye toufik no de de. Bonnai hár, Allah ita no. Toi tore ká toufik no de, toufik mani ki? Moktob no accíl tuáñrar farar maze, moktob accíl age tuáñr no dór de. Moktob moli sáb no accíl, accíl dó. Toufik yián eri, moktob asé, moktobor maze fonná foribólla moli sáb. Ín Allaye redi gori diye de, toufik yián. Allaye toufik no de bóle. Ite dami saikil no fore de. Duk hare de? Allah toufik no de ki asé? Mogor añí zodi gofolot óiye de óile, añáttu zodi kutai óiye de óile, añí jinis yián lob no faiyum. Aijja añára ze zedún manúic ókkol añára elóm no fori, duc yián hár? Maincór. Zar duc tar. Cóñço hale ma bafor duc accíl, tuáñre zaite no de. Tuñí zettót mazé akel óiyo, baleg óiyo, ma bafor duc nái, tuñí dhoóñr ónor fore tuáñttún ze zagar mazé elóm hásil gorí de zaga asé, yíanor mazé tuáñttún zeéne faro no zaiyóre córiyotor elóm hásil gorá foribó. Duc Allar nái. Allar duc di no faro fán. Bonda engorí naformani gorónor baade yó, Allar loi goddari gorónor baade yó, asmanottú zor bon no goré de no né? 2 bosór zor no diso, hána kiliyar bondo. Rator mousum age rat óito de, Yusuf alaihissalatu wassalam Misiror de asé háiddo montiri ói baade ekká rat óiye de, yar age sópnor tabir goijjé de, ki bon gorí diyé de zor. Etolla Allah formadde, "وفي السماء رزقكم أفلا تبصرون." Tuáñrar rizik asmanot no dehón né? Hóke asmanot. Gas lagaileyó zominot, al goilleyó zominot, kel goilleyó zominot, rizik hódde Allah asmanot, al goijjós, faní no faile, al óibo né? No, faní hontú der? Uottún. Rizik dedde yéntun Allah pake. Éntu ere nazil gorédde. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Fottí jinícor hosina, fottí jinícor gudam Robbul Alaminor ere. Óiya giyón hola de zoruri. Kintu Allah pakottú zeddúr dibar Allar elómor mazé asé, eddúr dibo, tuáñr mone hoódde eddúr no dibo. Háraf ói zaibói de. Añár mone saádde eddúr zodi añí fai, añí naforman ói zaiyum goi. Añár bútore goddari, añár bútore kibir, añár bútore fokor, manúicoré no gona, manúicoré fatta no diya, zulum gora, iín beggún bari zaibói goi. Etolla Allah hoódde, "وما ننزله إلا بقدر معلوم." Añár zana uná iín nazil gorí de. Beci dile banda ottalika, iínor gomone onnainno hoto rasta ektiyar gore. إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Allah yían formadde, nizoré zodi tuáñgor deke, beniyaz deke, hono hálot duar zana borgó hodiya, iba fokor. Nizoré zodi tuáñgor fa, honikka duar zana fore, ite naformani cúru gore. Duniyar só boro boro naforman ókkol ehónor zugot, zine Islamor uore zulum gorer, musolman ókkolor uore zulum gorer, házar házar masajid madarasa ókkol báñgi feler, gura gura masum bacca ókkol waicca kotol gori feler, iín beggún hondara naforman ókkol, zattú hókumot asé, zattú thiañ asé, zattú ostro asé, zattú pawar asé, zulum gorer dite. Tuáñra de añáre Allah pake tuáñgor no gorí diyar mazé házar cúkuriya gora foribo. Neyamot di diyar mazé ekbar goille cúkuriya, tuáñgor no banade házar bar cúkuriya gora foribo. Kiyá? Añí noóile wazor mahfilor mazé boiya no óitam. Añí zodi kurul boli óitam, aijja wazor mahfilor mazé aitam né? Aiccé de honna, gorib. Huzur sallallahu alaihi wasallamor etteba goijjé de hone foila foila, gorib. Goribor uore Allah pakor rahmot. Allah en gori de. Etolla ettún ebadot goribolla asé no fan. Zettunot Allah pake ziyán goribolla hukum goijjé, yían ettún goitte asé no fan. Allah Rabbul Alaminor daitto accíl din bandare zettunot ziyán ziyót diya foriyan nezamor sáte di giyé de no né. Mabud ziba niki asé añárar, Allah Rabbul Alamin, zibaye tuáñre beggún diye, zibar hátor mazé tuáñr hayat, zibar hátor mazé tuáñr mout. Hayat moutor moksod ki? Ebadot. Asman zomin banaiye, ere za kessú banda ókkolottún lage, iín banaiye, iínor moksod ki? Ebadot. Hayat moutor moksod ki? Ebadot. Danda goredde, duandari, bebosa goredde, iínor moksod ki? Ebadot. Madarasa ókkolor mazé fonná foredde moksod ki? Ebadot. Ere ruwor mazé gari soladde moksod ki? Ebadot. Iín beggún ebadotor moksod loi goredde beggúne. Bel uçaradde goler, disturb ór no honodin? Ganna dile to disturb gore né? Thaim borabor de, ganna dile ekkena fawar hom de de. Ki gorédde? Allar ebadot gorédde. Zuar bela Allar ebadot, raitar de din Allar ebadot. Duniyar maze batas der, batas solat asé, Allar ebadot gorédde. Zare ziyan goitté hoiye yián gorate asé, gorate asé, gorate asé, disturb goittó no faré tai. Goitté hoile no gore, no goitté hoile yián gore. Buza foredde yián no buze, no buza foredde yián tani buze. In beggún disturb gore. Insan adde jinnat ói zai, ar somosto kainator maze zedún asé mokhlukat ókkol, in beggún thík thaime Allar ebadot gorer, zodiyo jinis yián or uore ekkán bipod aiyó. Sanor maze ganda dóre, mogor solar maze hono late ói zaibo né, borabor thaim dibo. Bilore ganda dóre, ar uore ekkán dor bipod aiccé, ekkán aziya adá gonta, ek gonta late gorí na, rastar maze no gore, borabor thaim diyo dóre. Zuar bela. Ebbe zor dite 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 dhol foijje de, bicál dhol. Zuar bela tóga hade ar dholaiye ar tuáñra zano foredde, hoi zuar hono din no aiyé asé né? Borabor dóde. Dhol foille aibo, dhol no foille aibo. Fura duniyaiye naf doriyattún mas hádde, Bangladec adde Borma duniyare naf doriyattún mas hádde homi giyé né? Na. Keén doriya só? Ene naf doriya baade ikká aga gura zeto boro doriya asé, cúde Borma adde Bangladecor border gán. Entu ene fura Bangladec adde Bormaye mas hádde no? No home. Allah. Allar ki cúndor nizam. Bangladec, Borma. Bangladecolla alok doriya, Bangladecolla alok far. Eriyalla alok bazar, alok market, alok hospital. Borma, Bormalla alok doriya, alok far. Fottíkkan decolla alok alok doriya. Zar zar bode tete zamila no fangori mas hái fare. Duniyait kiyar maincóttu zodi naf doriyattú mas há foitto, ene doriyar maze bot hoón accident óito, bari hái hái, laha hái hái, cip hoón báñgito, zamila óito de. Ekkán decolla ekkán route óiye de, e district yiánolla hodún accident ór kiya, rasta cóno de. Allah subhanahu wa ta'ala nizamor sáte doriya gólai di, nizamor sáte far ókkol ottú salai di. Manúic ókkol beci issá zibon guzare de far adde doriya. Añárar háiddo beci issá ere far ot doriya, far ot doriya. Allar nizam ki cúndor gorí diye salai. Eto mahaddu huzur Allaye rizik de buli hoór. Añí biyaram buijjí, sal siri kiyá de? Sal siri dile barica zor no foribo né? Etto solor bosta uggwá salottú goille hottór fóñtuwa foribo? Zor tar táibo né, sol táibo né, bizi no táibo? Hoto ratiya duar meli diyóre. Zaito iri attó hosto no óito, duar fuk kora dui gun táki di sur gori sur bosta óito, bedi tutti óito, betal no óito. Hé? Suror bosta diye dile Allah, iya ki, iya to 10 lak tiya isi no logi goi. Sekai tiya beci óito ni, iya beci? Tiya beci óito. Allar ki nizam? Zar zar ham tete gorer. Beggúnor moksod ki? Fet. Duan gorer de horot duan, tar moksod ki? Fet. Gór sala gorer de. Mas becer de bazarot, tar moksod ki? Tetor hari becer de, tar moksod ki? Ruror maze gari sorar de, ibar moksod ki? Ede maze maze hodún magoiya zade, tarar moksod ki? Beggúnor moksod fet. Fetor moksod ki? Tán dóin ebadot goron. Ze hono zagat ze hono ekkán ham gorer de onora dekór, tiyar hamiri moksod ki? Fet. Fetor moksod ki? Ocánti dur gori, cántir sáte ebadot goron. Tóile duniyar maze za kessú asé, hás hoile ho, jinis hoile ho, beggúnor moksod ki? Ebadot. Beggúnor moksod ebadot. Leptinor moksod ki? Zendilla mosjidor moksod ebadot, leptinor moksod o ebadot. Faikana fesarab gori fak saf óiyore, ozu alam banaiyore mosjid aiyón. Ebadot. Ar ozu banaibar moksod ki? Ebadot. Faikana goribar moksod ki? Ebadot. Fesarab goribar moksod ki? Ebadot. Somosto hamor moksod ebadot. Añí gúm zaite moksod ki? Ebadot. Kiya? Ekke gúm zai, sóore aramor sáñte uçí, agottún Allar nam loiyóre fojoror nomaz fori, telawot zikir ekkán gorí gorí hamor lama zaiyum goi. Gúmor moksod ki? Ebadot. Hayator moksod ki? Ebadot. Moutor moksod ki? Ebadot. Inor bodola. Muhammadur Rasulullah. Hoilam de ebadot, abed, mabud, ebadot. Kengori goriba? Muhammadur Rasulullah. Muhammad diba Allar Rosul, híbaye zengori goijje, zengori dehái diye, zengori goribolla niyom adde kanun tuáñrare dehái diye, dostur zabeta, e mutabek goille ebadot. Yar zodi loriyore goijje doriyan ebadot no táibo, noile bedat óibo, noile cirik ói zaibo ya. Lori giyé monto noile bedat, beci noile monto cirik. Ebadot gorí ekkán kothin zinis. Dehá no za. Sóiyi onno buror hamman gorí ontun neele dekkán dehá no za. Kompiutar mazé tui ekkán hagos neela di dekí baade entun neela de ya buro óile no direct neeli diyan dehá za. Nomaz ze añí fori felaiyí, fori tori baade ekkán muúntu ettór ekkán zinis, eçé hottú duwá uggwá bul óiye, eçé hottú beggún sóiyi, ele kauntar zor asé na? Nai. Nai. Te dehá no gile, yián arekka beci ehtemamor sáte gora fore. Atikka no óile ka dehá no zar bera boni bari. Juddó soler. Ratiya. Era hát de era. Zar zar bote tete ducmon no deker, marer ene utu bras gorer. Hom maribo ne bec maribo? Doro gori mar. Atikka no óile ka. Dekíle uggwá loi céc gorí dibáre, no dekíle ká uggwá zagat doccúa gora fore kiyá, atikká no moille ká ziya tákile añí céc en hoi, dúra háttú uthó ba asóle. Dekíle ká, fáiyar uggwá dibo de, sin asé hañsottún, uthó ba gorí dibáre, dorhar nái de. Dahá zehetu no zar, yián or mazé tuáñttún cómoi beci diya foribó, thaim beci diya foribó, ehtemam de yián or dase ahámmiyot beci ówa no foribó né? Ruza, dahá zar né? Iftar ottót, ei tor ruza saáiya hoilla cúndor óiye, dekíbar nái. Nomaz céc óiye, hoilla cúndor óiye, dekíbar nái. Etolla ruzar ahkam, nomazor ahkam, ze hono ebadotor ahkamore mozbut gorí cíki, ahámmiyot di, itminanor sáte, ehlasor sáte, nobiye zeén gorí hoiye eén gorí goijjó de óile, Allattú acá, Allah tui ki gor, kobul gor. Allar hañsé acá. Kobuliyotor hono ekkán alamot nái niki? Asé? Asé né ze? Añí ze nomaz san foillám, ecár ottót, kobul óiye ki no hono ekkán alamot dahái faribá né onorare? Añí dahái di. Giya Cékul Islam Ibne Taimiyya rahmatullah alaih formadde, onor gota háilla ruza raikkó diba, Allar hañsé kobul óiye de yiánor dolil, aidda háilla ruza rakíbolla tuáñre toufik dibo. Foila tarikor uore raikkó, Allattú acá forusaf, Allah hámaká ki goríbo? Kobul goríbo. Allar fokkóttu bocárot aiyér de, ditiyo dinor uore tuñí ruza rakí faijjó, tóile tuáñr foila dinor uore ki óiye ruza? Kobul óiye. Tuáñr beinna fojoror nomaz kobul óiye de keéngorí buzíba? Zuhuror nomaz foribar toufik óiye de óile buzíba beinna fojoror nomaz kobul óiye. Zuhuror nomaz kobul óiye de yiánor dolil, asóror nomaz foribolla toufik óibo. Buzíba zuhuror nomaz kobul óiye. Asóror nomaz kobul óiye de yiánor dolil, mogoribor nomaz foribolla toufik óibo. Buzíba asóror nomaz ki óiye? Asóror nomaz kobul óiye, mooror nomaz kobul óiye. Ki dolil? Ecáror nomaz fori faijjó de óile. Bála bafe, tuáñr ecáror nomaz kobul óiye, fañs ottó beggún nomaz ki óiye, kobul óiye, ki óiye, hono buzar de, arekkán ebadot goríbolla toufik diye de yián. Kurbanir gusso, ba bazarottú kini ainné, góror mazé bou ainné, notun bou. Fúañr abar tuñí fadine bóut galot loi fare. Gusso ín galot no, muúntu hoddé hoddé bua gere no fare de, gondo uçé de. Keén goijjós? Hoddé fat di dili. Keéngori fat diyós? Hoddé añí zeén zani eén. Ó, tarfor din gusso ar ki zani dibo né bou bare? Fat dibolla? Kiyá? Yar agun hóraf gori félaios. Ín hóraf goribi, no diyum tore. Meman teman aile baftú maiyafua uggwá dhake ane, kabir aiyo na, añár ibá aile notun bou de, salon sulon fage no zane, goto hailla to gura 3 kezi gusto borbad di félai de. Cúdu ki gusto né, fiyas, mosolla, en dami jinis, tel, beggún borbad di félai de na? Ar 1 kezi aní no de, háraf gorí félai de. Yó, tuáñr nomaz zodi binna fojoror nomaz foijjó de, yián zodi borbad zaito ói, Allah pake ar hottó foribolla toufik no dito. Kiyá to ocikkito manúc no ciker, foijjó de yián borbad der. Toufik no dito. Héndilla ze hono ekkán ebadot tuñí goijjó de yiánor alamot ki faiba? Arekkán goríbolla dil uzar, dilor maze cóuk aiccé, dilor maze agroho aiccé, Allar ehlas foida óiye, Allar muhabbot foida óiye. Aste aste muhabbot aigiyé goi. Muhabbot zettór maze aiccé, yián ar eri doni nai. Aceke macukolla ziyán ham gore, beggúnottú luwai gore de mane, maze maze fiçó há, tarforó bad no de. Kiyá? Muhabbot asé de. Zehón aste aste goitte goitte tuáñttún ebadotor maze biccác aibo, yakin aibo, moza aibo. Moza aile Allalla muhabbot aibo. Muhabbot aile ar saroni nai. Muhabbot no aile ebadot yián saddi goribar nai. Muhabbot aile saddi saraibar nai. Baijjat de bafe mosóit no goredde. Ki no aiyé de? Moza no aiyé de. Ar zonore Kiristane ba onno kiyé baijjat de mosóitottún ar no nele. Mulle de moijjún de. Ki aiccé de? Moza aiccé de. Uitare baijjat de no gorer, itare baijjat de no nelar. Fattikko ki ói? Ite yiánor uore mehénnot goitte goitte, mujahada goitte goitte, yiánor maze ekkán moza aiyé, yiánor maze ekkán rounak aiyé, yiánor maze ekkán ehlas aiyé, yiánor maze ekkán khucu khuzu aiyé, yián duniyai beggúa bad zai fare de, yián bad zai fare, muhabbotor jinis bad no de maincé. Muhabbot sára gun bad di fele. Allah pak añára beggúnore Allar ebadot buzíyore goríbolla toufik nosib formok. Amin. Muhammad sallallahu alaihi wasallamor gura zibon cúdu ebadot no, aró kessú accíl. Añára buzí de Muhammad uggwá rosul, kessú maincóre din dormo cíkai de malla no. Ibá duniyar maze háiwanore insán banai de fura duniyar maze uggwá manúc ibá óilde Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amerikar uggwá boro Ingilic dá, beci boro boro kitab ókkol leikké tarár dormor, fura duniyaiye manúc ibáre cíkkito ói mani loiye. Ibá uggwá kitab leikké de, Ingilícor maze leikké de, hoó de añí fura duniyar tariki manúc ókkol study goijjí, mutala goijjí, hone ki goijjé. Duniyar laine bout zone bout kessú goijjé, koumor laine bout zone bout kessú goijjé, dinor laine bout zone bout kessú goijjé, fottí laine manúc ókkol asé dhoóñr. Kintu duniyar maze en hono uggwá manúc nai, zibá insán banaiye, en hono uggwá manúc nai. Insán bolte zibáre insán hoó, ite insán mane no hoó maincé, insaniyot. Insaniyotor talim diye de Sayyidul Anbiya, janab Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam. Ibár suhbotor maze hondilla manúc foida óiye só. Manúc banai de ki loi? Iman ar ebadot loi manúc banai de. Lari loi no, ostro loi no, iskul ar de kalejor maze foriyore no. Allar fokkottún háiwan zati in insán kengori bonibo, endilla uggwá kitab nazil goijjé. Kitab híbare agottú Muhammad sallallahu alaihi wasallam fit óiye. Erfore íbar fúañti zin etteba goijjé de manúc ókkol asé, íbattú dekí dekí tará en fit óiye de. Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur kelafotor zomanat Baitul Malottú tiya loito, hoddúr loito, zeddúr loi bossore. Eddin Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur bibi hoódde, tarár zibon de beci tongi accíl, farot no accíl, in farot no saiyó tará. Bibi hoódde, fuain suain de ekkena bála nasta bista háito no fara. Tiya zibá añáre macállah do, kintu muri turi soil tuliyóre, añí kessú tiya dola gorí fuain de macór maze óile kessú hái fara fan dola goijjum no hono. Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu ye hoódde, kessú faille dola goró. Bibiye muri tuli tuliyóre ek macór maze uggwá ukiya tiya zu goijjé. Dil den tus tus hári hári, hom hái hái. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu zettót mazé górot aiccé, ukiya tiya uwá nela diyóre formadde, fuain suain de bicí deri somot nasta gorí no faredde, maincór fuain de bicí nasta hár. Zo bazarot zaiyóre fuain dolla kessú nasta liya no goi. Tiya uwá loi, ó Baitul Malor malik asé de uwá, íbare tiya uwá bek diye goi. Azi óite macór mazé añár betonottú uggúa uggúa tiya homai diba. E tiya ibá no liyó añár gór sole, Allar nobi hoódde, zeddúr tuáñr gór sole, Baitul Malottún eddúr tiya loiba de. Hore gosá diye goi? Baitul Malot gosá dibi. Boinne kene? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibar imani suhbot, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor pakiza suhbot, akhlak wali suhbot, Kuranor mojlis, dini mojlisor mazé fuañti táite táite Abu Bakr Siddik eddúr uggúa mozbut manúic boinne de. Yar age zedún nobir ummot ókkol accíl, beggúnottún aró afzol. Afzol mani keén de? Dami de. Kiyólla dami óiye de? Iman ar de amol loi, ebadot loi dami óiye de. Tuñí ar de fusí giyé goi, ebadot nái de. Iman sailé durbol, ebadot sailé hana. Te añí keéngori dami manúic boniyum? No farim. Yar fore Hozorot Umar, sairjon hólifa óilde, ítarar ham faiya, tarár dóilla eklas wala mumin, tarár dóilla muttaki, tarár dóilla rasendilla, Allar rastar mazé jan doiya, aró beci házar házar sáhaba keram ókkol loi, e sáhaba keram ókkolottún cíki cíki tabiin ókkol endilla manúic bonnil, tabiin ókkolottún tobe tabiin ókkol bonnil. Ítarar douror mazé musolman cántit accíl. Hoto zuddó accíl de no né? Zuddó mane ocánti no. Onor zodi onor imane bada de zuddó goríbolla, onottú zuddó goitto neelot de yián, yián condition or mazé boi lokkó lokkó tiya hamar de 1 gonta, yíattú aró beci moza. Zodi tuáñr iman, tuáñr dil rei dile, yiánor mazé morile Allah sowab, hoddúr sowab, yar uore tuáñr sowab nai, yiánor mazé basile yá gazi. Ehón hoi basile kúci, cóhid óile aró kúci. Kiyá? Endilla ekkán iman wali dil bonnile ítarattún Allar rastar mazé mal diya hotá hotá, fuain suain diya hotá hotá, jan diya beggúnottún aró beci azzot jinis accíl. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu formadde, ای دوست اگر جاه طلبی جا به تو بخشم، وز جاش عزیز است بگو آه به تو بخشم. Ó Allah, tui zodi añáttu jan magós de óile jan dibolla razi así. Janottún aró ador ja honnán asé hoó, yián magilé dibolla razi así. Añárattú janor hotá bad do. Magori aile 5 tiyar ottú uçé na? Uçé, maf goró, hoó de 5 tiyar ottú. Maf goró. Hásá hora óiye de, uwá fidde hotá ekká hotá hoó bóle. Gorom hotá lekha asé ya. Hálake tar gorom hotá no sini. Yen ekká hoó de bóle. Sókka no de, no de, uwá dilor mazé beta ekkán hotá hoó de bóle. Etolla Allah Kuranot formadde, قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Uggwá maincé magito aiccé kessú di no fare, taré ekkán bála bafe muhabbotor sóhit hotá hoi. Yián boro beci bála Allar nozdik, utar sódka tuáñra ze sódka 5 tiya diye, dilor mazé beta lage ekkán hotá hoi dibálla. Tottú baf nai? Tottú baf asé. Eddur ekkán hotá hoile, ubar dilor mazé beta no óiye, magoiyar dil ene norom, ene soro, uti ekkán hotá hoi dibálla. Ar zone kiccú no de, bála baf ekkán hotá hoi. Di no fare no de diri. Ar fuaindóre goitte hotún. Allaye. Allattú nuwan minitor befar. Fokirore gorib banon, tuáñgor banon, tuáñgorore fokir banon. Baccáre forza banon, forzare baccá banon. Allattú 1 minitor befar. Ikone Erakor mazé Saddam Hussein 34 bosór ektana hókumot goijjé Erakor mazé. Beci cán cókotor hókumot. Arobor zedún raza ókkol asé, hér bútore beci cáhoci raza accíl ítara. Amerikat Amerikar loi face to face boit asé, mukámuki asé, juab dihi goittó de, endilla manúic. Fáñci diya fore Erakot. Hone diyé fáñci? Tar zibá zos accíl. Itar 34 bosór hókumotor mazé adalotor mazé zos no accíl né? Zos íbar átor mazé itare asami hísabe tiyar gorí fáñci rai gorí dibo hon? Itar banaiya zos gulamor dóri dam no de uggwá maincé fáñci diyé Saddamore. Allah, tu 1 minitor befar. Yar agottú Ameriki foujor addar mazé accíl de dóri bade ki hocto de zulumor zibon giyé, ín boyan goríbolla hono báca nai. Goijjé hone? Goijjé ká? Añár amol hóraf óiye. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore sóhi bábe buzí, Allar gulami beci beci goríbolla toufik nosib formok. Amin. Ebadot. Allah somosto kainat yián banaiyé de ebadotolla. ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. Ó hoilam de, ó bec somma de kessú no zanitam. لا تعلمون شيئا. Kessú no zanitam. Abar duniyar mazé Rabbul Alamin añáre elóm cíkibálla, malumat ókkol orjon goríbolla nizor de asé, córiror mazé yó bout dhoilla jisim diye, bari yó, moulovi sábi né, mastor sábi, daktor sábi né, injiniyar sábi, iskul sábi né, asé, modorasa sábi, hefzohana sábi né, moktob sábi, beggún edi no? Ín baáror jinis, elóm hásil goríbolla, ín onor bútore jinis, ín onor fúañti sob somot aibo. Mosjid yar hono uán no zaibo. Onor ín beggún diyóre ziyót zaiyó, tuáñttún elóm hásil gorí faro fán, onottú ekkán bebosta óibolla. Boro cíkkito manúic, hoto íba daktor ó, hé? Mastor ó ba, íba háfez ó, añárar hefzohanattú fara gorí de. Hoto abar injiniyar ó goijjé bóle Amerika zai. Digiri hobor hísab nai, Nobel su faiyé de dossó. Boro cíkkito no? 80 bosór baade paralysis óiye. Brain or mazé agat gorí félaiye. ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. Ei tuáñre arzol umur, osala umur or mazé foóñsai di, zani de beggún no zane fán goijjé de íba hon, Rabbul Alamin no né? Kessú no zane. Zendilla mar feçottú accíl kessú no zane de, edún digiri loi baade, fonnát bala diya Allah, dossó Nobel su loi baade. Duniyar mazé íba uggwá hoó de international cíkkito manúic. Kessú no zane. Ín Allar kel. Allah subhanahu wa taala, Allah añárare sóhi bábe ebadot goríya bonibolla toufik nosib formok. Amin. Allah subhanahu wa taala onor adde añár zibon, duniyabi zibon, ahérator zibon, onor de asé juwan halor zibon, onor bura halor zibon, onor sonsarik zibon, onor siyasi zibon, onor iktisadi zibon, onor rajnitik zibon, zedún zibon asé, ín beggúnor mazé cántir fut ekkán, yián óilde háles Allalla ebadot gorón. Hókumot goijjé Allar gulami no accíl, Allah ínore fañs fañs dóngco gorí félaiye, azabor mazé mubtala goijjé. Hókumot. Tiañ foicá accíl, gulami no accíl. Endilla kessú mesal raikké Allah pake Karun, endilla aró beci manúic ókkol asé. Itar mal beggún balu boni giyé goi, tar mati futi fuain dud hái no fare fán. Bafor naformanir harone fuainó marum giyé, nati futi marum giyé goi. Kiyamot foijjonto aiyé fán, Karunor nosol íba hálot magat tákibo. Ezzone duc gorónor harone kiyamot foijjonto ane wala nosol beggún bair gorí loi nera foribó de ki, ezzone duc goijjé de, naformani goijjé de ki loi? Mal dil dil Allar naformani goijjé. إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Firaun naformani goijjé. Ei tar Kibti hándan zibon foijjonto hókumotor siçot zai no faribo, Allah pake fáisala gorí félaiye, Misiror mazé hókumot goijjíl de Kibti hándan. Naformani goijjé hókumot fai. Allar gulami bad di félaiye, tar gulamir mikká dawot diye. Allah pake Firaunor lockor ziba Musa alaihissalatu wassalamor fúañti gil de accíl, ín beggúnottún ekzon uddá no basé fán, Allah pake doriyar mazé dubái dahái de no né, tar nosol ke nosol ar rajnitikot no aibo. Tarár boro báiye dóc goijjé, Allah pake gúrar nosololla ekkán kiyamot foijjonto fáisala gorí félaiye, zibon bór forza boni tákibo, hókumot data boni no faribo. Kalmor gún zibon bór magat táki faribo, honódin tiya foicár malik boni no faribo. Ín añárar nosolot aibó de. Añár fuainde duk faibo né cúk faibo? Tuáñr amolor mikká só, tuáñr amol zodi bála óiye de óile tuáñr fuainde cúk faibo, tuáñr nati futi izzot faibo. Tuáñr zodi amol hóraf ói giyé de óile tuáñr nati futi ar de fuainde cúk ar de izzot faibar nái. Allar fáisala. Sura Kahfor mazé Hozorot Musa aláihis salam ar de Hozir aláihis salatu wassalam ek zaga bái zadde de ekkán debal elle elan di fori zargói. Buijja norom ói giyé de. E faidde ítarare ki hoiyé, añárar ekká tuáñra meheman nuwazi goró, añára kessú manúic así, Musa ar de Hozir ar uggwá Musa aláihis salamor hádem. فأبوا أن يضيفوهما. Ítara meheman nuwazi gorattún ocíkar gorí félaiye, no goijjum. فوجدا جدارا يريد أن ينقض فأقامه. Hozorot Hozir aláihis salam beci cokcali manúic accíl. Ekkán debal sáñdde fori zargói de, yían óri beci uzu gorí diye, dam no ólo. Hozorot Musa aláihis salam hoódde, meheman nuwazi goitté hoór abar inkar gorí félaiye. لو شئت لاتخذت عليه أجرا. Debal lán uzu gorí diye kessú ajor loi faittám, dam loi faittám, ar kessú kini hái faittám. Kintu foóre zaibar somot hoilé, Hozire, tui boro manúic, Musa aláihis salamore guccá accíl. Añí honokkán tuáñttú gom no lage de ham goillé añáttu fosno no goijjó tuñí. Zetún añí tuáñre yián hákikot boyan no gorí. Musa aláihis salam bordac gorí no fare. No ekkán loi zadde ere gom no. Ógule fargara diye, montere mata to hana gorí diye. Musa aláihis salam hoódde ki bái, no yián loi bos sole. Añáre gom manúic hísabe gán fargara diye, tiyañ no lo. Abar tui no gán hana gorí dila de. Kessú no hoó. Ada añí tuáñre eilla fosno no goittó mana goijjílam de na? Ó, accá, tui bul óiye, añí no goijjum. Fua uggwá hoó, rastar maze gela de gura fua, Hozir aláihis salam ekku gua hari félaiye. أقتلت نفسا زكية بغير ذنب. Uggwá gura masum bacca hono duc sára kotol goijjé de. Hoó, tuáñre no goi, Allah, fosno no goríbolla, hoó, accá, thík asé. En goitte goitte tin gán zettór maze ói giyé goi, fosno no gorí no fare. Hozorot Hozir aláihis salatu wassalam uttor diye debalor gán. وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. Hoó de debal tuli diye de, debalor nise duwa fua, ma baf mori giyé goi etim obostát. Debal lán zodi fori zagói, córnor motka asé din bái zaibó goi, fuain gura maincé de asé tabatabi gorí hái félaibo. Añí debal lán tuli diyé de fuain juwan óile montor malin babar honikka hái loi no fare fán. Fua uggwá kotol goijjé de gura fua, Allah zanai diyé de, are fua uggwá zodi dór, ma babore kafer banai félaibo. Etolla kotol goijjé de, bála goijjé né gom goijjé? Ó bála goijjé. Uwánka aró bála. No hana gorí diyé de yián. Hoó de yar lamar zai uggwá baccá asé. يأخذ كل سفينة غصبا. Zedún gom no asé, beggún loi félai de, dahati gorí félai. Ítar gór sole de no yián loi. Ek matáttu hana óile, ar matáttu manúic fargare gór solai faribo. Hana no bacá no lo. Gom no óite buli nite ói. Gom goijjé né bála goijjé? Hoó de beci bála goijjé. Te debal lán de fori zargói, Allah Rabbul Alamin Hozrote Hozir aláihis salatu wassalamore zanai di. Ma baf bála accíl de tolla, fuain aijjó etim de. Allah pake Hoziror dóilla uggwá boro cóksiyot di etim fuaindor mal hefazot gorédde na nái kiya? وكان أبوهما صالحا. Ma baf bála accíl. Baf bála accíl de tolla. Bafor hátere fuain sóledde. Kintu Feraunor gucthire hóraf nagoi banai diye, bafor andore fuaindore hóraf nagoi banai diye de. Tolla ma bafor amol fuaindor zibonor ekkán asór. Bála amol goille tuáñr fuaindor zibon bála óibo, hóraf amol goille tuáñr fuaindor zibon hóraf ói zaibo. Beci dhoóñr dhoóñr maincór fuain óre no giyé goi, kiyá bafe naformani goijjé. Beci gorib maincór fuain óre giyé goi, baf ma bála accíl. Allah Rabbul Alamine añára beggúnore hóraf amolottún basiyóre bála amol gorí nizor nomaz ebadot yián keéngorí goijjúm de, Huzur sallallahu alaihi wasallame zeéngorí goijjé, eéngorí goijjúm de. Teéngorí goitté attú cíka no foribó jiníc? Foribó. Nomaz cíkibolla one ek háfta honó zagat giyé asé né, cúdu nomaz san cíkiyum de. Hóliba am cíkibolla 3 mase kusuwa. Driver cíker de, homás cíker de sóboi. Mobail hon gora, homás cíka gora sóboi. Cúdu daktoror duanor maze, farmesir maze ocúd besibálla, sóor lekíballa. Ene mana zaiyóre farmesir maze ho bosór gora sóori sóboi. Ekkán duan dite manúic íbattú duanot sóori gora fore. Noóile duan no buzé, homás gorór goi sóori sóboi. Saár duanor maze 2, 4, 5 bosór sóori goijjé, tiañ kessú hoiyé, tiañ ekkán aiyóre saár duan diyé. Hoijjar duan diyé na, no? Di faribó na? No faribó. Tuñí ar de añí, eto boro ekkán nomaz, zibon bór fora foredde ekkán nomaz. Ze nomazor maze añár duniyabi zedún zoruriyat ókkol asé, zedún añár ham ókkol asé, beggún thík óibo. Ar akérator fistar maze zedún ebadat ókkol asé, beggún thík nilibo de, nomaz thík óiye de óile. Yián de mas no lolo honódin cíkibolla. Tar mani tuñí ar de añí ebadot yián no buzí, yiánor gurutto hoddúr yián no zani. Goillé ki, no goillé ki? Lafadde gunáre no buzí. Lafadde gunáre buzí to, íba hámaha beri córno besa goillé yó, besiyóre honó zagat zai yián cíkito. Ar nomaz cíkite beci asan na naki ehón driver cíkite beci asan óibo? Nomaz cíka asan óibo. Hoilla asan óibo? Mosjidot aiccí binna bojor, imam sábore hoódde, nomazor maze hubán foroz asé, añára cúde ek ottór maze diyan diyan dosa zanai. Binna bojor diyan cíkke. Ek lombor hoor fak, dui lombor, ek lombor gaa fak, dui lombor hoor fak, tin lombor nomazor zaga fak. Tinnan cíkke. Hotún yad biddiya, zuhur azan de fán. Zuhur tabban noibo, aiccí. Mosjid ar diyan do. Ar diyan diye. Eilla gorí cíki uggwá manúic ek mas de no laibo, ek háfta cíkka no óibo, tarfore ek mas cíko. Nomaz yián thík no. Yián nomaz foridde. Nomazor hakikot kessú nai. Hozrote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formar, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح سائر عمله. Kiyamotor marar maze Robbul Alamin beggúnor agottún hisab loibo de nomazor hisab, nomaz thík ói zaibo agottún. Homi ki asé? Saádde nomazor hisabor maze nomaz furusot fa giyé, foroz beggún fa giyé. Ettór maze ruzar mikká so, zakator mikká so, iín beggún thík nilibo hoódde. Nomazor gán hisab thík nilile dóile, zakator hisabo thík nilibo, tuáñr ruzar hisabo thík nilibo, tuáñr sonsarik zibon goijjé de thík nilibo, mane coriyot mutabek nilibo, tuáñr bebosar zindigi coriyot mutabek óibo, tuáñr rajnitik zibon coriyot mutabek óibo, nomaz thík óiye dóile. Coriyot mutabek ór kiyá, thík kiyá ór, ítar nomaz thík ór duniyar maze, nomaz thík óiye dóile somosto amol duniyar maze thík óiye, duniyar maze thík óile akérator maze thík nilibo deri, noile nilibo. Nomaz thík óiye mane tuáñr somosto amol beggún thík óibo. Duniyar maze beggún thík óile akérator maze hisab thík nilibo de. Kintu nomaz, nomaz ówa foribo. Allah Rabbul Alamin kiyamotor marar maze, ettór maze bondar nomazor hisab foriskar loibo. Saádde foroz nomazor maze kessú homi óiye. Allah pake foriskar gorí hoibo, "انظروا هل لعبد من تطوع." Añár bondattú hono nofol nomaz asé né so. Nofol nomaz táke dóile nofol nomaz, sunnot nomaz, iín loiyóre foroz nomazor maze hóti furon dibo. Héndilla ruza. Foroz táki giyé goi kessú, mori giyé goi, nofol nomaz ruza kessú accíl, iín loi foroz ruza hóti furon dibo. Zakat, homi táki giyé goi, sodka hairat goijjíl no fara, iín loi zakator zibá niki accíl, homi, íba hóti furon dibo. Kintu ki hoiye? فإذا صلحت صلح سائر عملي. Nomaz zodi hísabor mazé thík neille óile, tuáñr nomaz thík óile duniyar mazé akérator mazé hísab thík neilibo. Nomaz zodi bul óiye óile, tuáñr hísab ó bul neilibo, nomaz dase fased neilibo. Nomaz yián nomaz no óibo, nomaz yián Allalla no óibo. Ela nomaz zettót mazé betal ói giyói, somosto amolor hísab beggún betal ói zaibói goi. Córiyotor somosto amolor uore thíka raké de, yián óilde nomaz. Hóraf kamottún tuáñre baza dibo de, yián óilde nomaz. Tuáñre Islamor mikká tuáñttún aggoro faibo de, yián nomaz. Fañs wokto nomaz mosjidor mazé foitté óile, aró musolli ókkole nomaz foredde no dekíba né? Ettore bála gorí nomaz foredde no deikkó. Beci khucu khuzur sáte, itminanor sáte Allar ebadot goré, tuáñr dilor mazé ekkán asor goribo, añí ekkán gorí gorí faittám. Kaka, dilor mazé guzoribo. Héilla dui ekbar manúic ibáre tui furu goijjó de óile, kiyal goijjó de óile, tuáñttún dilor mazé cók no, amolor mazé aibo. En goitte goitte tuñí aber, erokóm hádis boyan goribo, ibá fúnor, waz gorer, ibá fúnor, manúic en goitte goitte bála óde. Era imam sábe boyan gorer, oinno manúic ókkol boyan gorer, bebosar sombonde boyan gorer, sonsarik zibonor sombonde boyan gorer, ibá mosjidor mazé ailla fúner. Mosjidor mazé kiyólla aiccé de? Nomaz foribólla. Nomaz foitté aiccé de, ruzar hotá yó fúne ki no fúne? No fúne? Ruza thík óiye. Nomaz foitté aiccé de, mosjidor mazé boyan gorer de, maiya bibir zibon keéngori goribo boyan goijjé, entu fúne zibon thík óiye, kiyólla? Nomaz olla thík óiye de. Zakat keéngori dibo? Mosjidor mazé aiccí imam sábottu fusár loi faijjé ba ar oinno ulamaye keram ókkolottu fusár loi faijjé, zakat thík goijjé. Añí fuain keéngori lalon palon goijjum, engori fuaindóre, entu kessú loiyóre fuaindóre córiyot mutabek dini talim diye, fuain thík ói giyé goi. Bibire fordar talim diye, nomazor talim diye, entu loi giyé de. Allar ebadotor talim diye, bibiyo thík ói giyé, teiyo thík óile, fuaino thík óile, bibiyo thík óile, gór thík no né? Gór thík óile, córiyot mutabek óile, ibá zakat no dibo né, zakat ó thík óiye, ruza no rakíbo, ruza ó thík óiye, nomaz thík óile, ín beggún thík en hoó de. Kiyá nomazor uore kam ók, ruza ek bosóror mazé 30 cúa ba 29 cúa. Nomaz ká ek dine fañs bar. Háyat bor. Era ekkán daimi amol. Nomaz foitté aiccé de aró bibinno córiyotor ahkam ókkol zedún asé, eke baade digor ek din, dui din, ek sápta, dui sápta, one aró beci jinis cíki faijjó. Amol goríballa dehá dehi cók óite óiye, nomaze tuáñre bála amol mikká ki goijjé, torgib delaiyé. Hóraf hamottú baza diyé. Ebar baza dene sóiya, fañs bar aiccó de, fañs wokto nomaz foitto. Ek baror mazé 15 minit ba 10 minit dóri hísab goille 50 minit. Adá gonta na, tuáñr beci no? One dinor mazé 50 minit yián Allar ebadotor mazé háraiyó, eddur cómot baáre hóraf zagat diya no za. Nomaz foitto no táke duanor mazé gom mari boi táita. 50 minit ín ó borbad zaitó. 50 minit ínor uore bikti gorí abar 10 minit buwá foijjé. Kessú hotá raikké de, yá 10 minit. Ar din adá gonta buwá foijjé, yá adá gonta. Ere ere onor beci hissá cómoi Allar gór mosjidor mazé, waz fúnar mazé, talim fúnar mazé, nomaz forat zaibói goi. Tobligor boyan sóli beinna, ecrak goittó óibo, hoó de ekka beggún ecrak gorí feli. Ecrak goríbar toufik óiye né? Ói to, ibá baáre zakat dite buli ecrak goríbar toufik óiye né? No de. Nomaz hoó de jinis yiáne tuáñre bála hamor mikká fot deháibo, hóraf hamottú mana goríbo, baza dibo. Etolla foóila hísab lodde nomazor. Allah pake añára beggúnore ei ze fañs wokto nomaz asé, nize yó ehteramor sáte fori, nizor gór buarire yó, fuain suain zendilla asé, bicéc gorí dhoóñr morot fuain, beci hissá fuain, kempor mazé beci hóraf ói zargói. Añára fuaindóre kontrol goijjum, bicéc gorí kontrol foóila ekkán goríba, fañs wokto nomaz foraibálla cesta goríba, onek gán bála ói zaibo. Fañs wokto nomaz bad diyé dóile, zetó cíkkito ók, onek gán hóraf ói zaibo. Allah Rabbul Alamine añára beggúnore zedún hotá hoilam, bicéc gorí nomaz, yián ekká gorí ahámiyot diyum. Ar fuain hóraf óde jinis óilde main jinis gan. Ziyán beci am ói giyói, zenai beci am ói giyói, ganottú aiccé zena, ganottú aiyé. Añára fuaindóre baza diyum. Bicéc gorí fua zibá aijjó 8, 10 bosór, 11 bosór óiye, ítara uggwá screen mobile olla ma bafor hañsé apil goré, hañda hañda goré, ma bafottú fet furiyóre de, fet furiyóre di fuawar zibon saf marar. Fonná no foredde mobilor karone. Iskulot ók, modorasat ók, hefzohanat ók, Bortoman zugor maze fuainde hom na hom foribar ba madrasa iskulot no zaibar wahed woja mobail. Ita dil lagi gele mobaile. Zedún hóraf jinis asé, boddin ókkole, musolman ókkolore hóraf goríbolla, beggún jinis ine diye, ekkán ottú ekkán no za. Ekkán sibile 10 hán boi táke. Thiañ yó, uite thiañ hamar, ite guná hamar. Ki cúndor bebosa zaiyó. Itar din ó borbad di félaiye, duniyai borbad diye. Itattú din age uite borbad, boddin hísabe kintu thiañ gún baiye de.